Otandi mu kundu amushe. Ndika olyo epandja The Aim Sisters. Edhina lyandje ongaye Maria, otuli pamwe na Iria Alina naRusa. Oshiwike shika otu kiilonga oshilangadhalwa oshititano shosikola yEsabati. Oshipalanyolo chetu okulonga noongunga. Oohapu dhimbulutho yetu oya kuthwa momayeletumbulo ontopolwa 22 okashona okatiheyali tadhi lesha ngeyi: Omuyamba ota pangele oohepele, nomunangunga ota ningi omupika gomulilwangunga. Ano oshiwike shika otatu ka popyeni kombinga yoongunga. Otatu ka taleni kiipalanyolo ngaashi momutenya gwEsabati, oongunga oshike, uudhigu wokukala moongunga, Omaandaha, okulandula omakumagidho gaKalunga, Etiyali, otatu zi mo ngiini mokukala moongunga? Etitatu, oompangela dhini dha ukilila dhokuninga omuyamba osheendelela? Etine, iikako ya ngambekwa nosho wo iitsa yokuhehela. Ano egalikano lyandje olyo ndino kutya Kalunga ne tu peni euveko medhina lyaJesus Kristus. Amen. Omutenya gwEsabati otaku fatululwa ongunga kutya osho oshihehelwa tashi longithwa nena nelalakano okumona iiyemo monakuyiwa. Monena ongunga otayi monika ya fa ondjila yonkalamwenyo, ashike inashi kala omukalondjiigilile gwAakriste oshoka Ombiimbeli itayi popile okukala wu na oongunga. Momichangwa omuna ovelise dhili 26 kombinga yoongunga ndele adhihe odhili ompinge. Ombiimbeli inayi tya oshili ondjo oku indila oshimaliwa, ashike oshina iizemo iiwinayi ngele oto shi ningi. Monena aantu oyendji oyena oongunga ndele olundji itashi ya kwathele sha. Ano nani etompelo olyashike okukala wuna oongunga? Owuna okulonga nadho ngiini? Natu tshi taleni moshilongwa shetu. Osoondaha, Uupyakadhi woongunga. Natu lesheni muDeuteronomium ontopolwa 28 okaverse okatimulongo nokatiyali, ndhoka tadhi ti, Ota ka lokitha omvula pethimbo lyo opala tayi zi mompungulo ye yeloolo megulu, nokuyambeka iilonga yoye ayihe. Oto ka lilwa ongunga kiigwana oyindji, ihe ngoye ito pumbwa okuhehela nando okushimwe shayo. Ano elalakano lyaKalunga koluvalo lwe okukala inaaya hehela. Eilongo olyu ulike kutya opu na omatompelo ge li gatatu ngoka aantu haya iyadha ye li muudhigu woshimaliwa. Lyotango, okwaana ontseyo. Aantu oyendji naamboka ya longwa kaye na ontseyo yokulongitha oshimaliwa. Inaye ya popepi neandjuko nenge nomulandu gwOmbiimbeli okulongitha oshimaliwa. Oshitiyali, okahalu nombepo yokwiihola mwene. Mokuyamukula komaishangitho nokomahalo gopantu, aantu ohaya kala niinima yi vulithe iiyemo yawo. Inaya hala okukala, okuhinga nenge okuzala shoka taya vulu okulanda. Oshititatu, omupya gopaumwene. Shika osha kwatela mo uuwehame kawu na ekankameno lyuukolele, iiponga yopaunshitwe mbyoka yi na okukala ya komba po omaliko gawo nenge omuntu a valwa nenge a tekulwa moluhepo. Kutya nee etompelo olyashike, nando nee uusama owomuntu mwene, oongunga otadhi vulu okushonopekwa. Ashike mboka ye li moongunga oya pumbwa okuninga omalunduluko moonkalamwenyo dhawo, moka mokulanda kwawo noshowo momalalakano gawo goshimaliwa. Ontumwafo yotango yaTimoteus, ontopolwa ontihamano okashona okatihamano sigo okatimugoyi. Eeno, Uukriste owo shili eliko enene, ihe ongele wa gwana naashoka wu shi na. Muuyuni inatu ya mo nando onasha, osho wo itatu vulu okuza mo nasha. Onkee ano, natu kale twa gwana ngele otu na iikulya nomizalo. Mboka ya hala okuninga aayamba otaa gwile memakelo. Oyo otaa yulwa kuuhalu uuwinayi wuugoya mboka tawu ya fala moshiponga nomekano. Ano otwa ilongo mo shike moshilongwa shOsoondaha? Otwa ilonga mo kutya oshitsa shotango, elalakano lyaKalunga kaantu ye kali shi okuhehela. Oshitsa oshitiyali, okwaana ontseyo, uuhalu nomupya gopaumwene. Ngano ogo omatompelo sho aantu haya yi moongunga dhoshimaliwa. Oshitsa oshititatu, elunduluko moonkalamwenyo dhetu nokulanda kwetu nosho wo omalalakano getu goshimaliwa otaga kwathele okukutha po uupyakadhi woshimaliwa. Omaandaha, Okulandula omakumagidho gaKalunga. Mateus ontopolwa ontihamano okavelise okatimilongo mbali nokatine otadhi ti, Kaku na ngoka ta vulu okulongela aawa yaali, oshoka ota tondo gumwe, ye ta kala e hole mukwawo, nenge ta simaneke nguka, ye ta dhini ngwiyaka. Kamu vula okulongela Kalunga pamwe nemona. Ano moshileshwa shika otatu ilongo mo kutya olundji otwa taalela emakelo lyokwiinyongamena iikalunga molwaashoka twa hala iimaliwa nenge tu ninge aayamba nosho wo eliko lyambanda yevi. Ashike inapu kala nando ogumwe ta gwile memakelo ndi. Ano inashi puka okulonga nuudhiginini wu imonene iiyemo nenge wu ninge omuyamba, ashike otu na okukala twa kotoka oshoka emakelo lyuuyamba neliko lyambanda yevi olya fala aantu oyendji mondjila ya puka. Timoteus gotango ontopolwa ontihamano okavelise okatihamano sigo okatimugoyi otadhi ti, Eeno, Uukriste owo oshili eliko enene, ihe ongele wa gwana naashoka wu shi na. Muuyuni inatu ya mo nando onasha, osho wo itatu vulu okuza mo nasha. Onkee ano natu kale twa gwana ngele otu na iikulya nomizalo. Ihe mboka ya hala okuninga aayamba Otaa gwile memakelo. Oyo otaa yulwa kuuhalu uuwinayi wuugoya mboka tau ya fala moshiponga nomekano. Episalomi 50 ovelise 14 sigo 15 otadhi ti, Pa Kalunga koye omayambo gomapandulo, gwanithila Omunankondo awike omauvaneko goye. Ithana ndje esiku lyuudhigu woye, ngame otandi ku hupitha, ngoye e to simaneke ndje. Ano otashi ti ngiini okugwanitha po omauvaneko goye? Ano momauvaneko geninginitho okwa li twa pulwa kutya, Owi itaala tuu momilandu dhongeleka noshi li oshinakugwanithwa shoye okulongela Kalunga nokukwathela ongeleka okupitila moshitimulongo nosho wo miigandjwa? Onga aanasiku etiheyali atuhe otwa tile, Eeno! Ano Episalomi 50 ovelise 14 nosho wo 15 otali tu kwashilipaleke kutya oomboka taya gwanithile po Omuwa omayambo gomapandulo, Omuwa ota ti, Ithana ndje esiku lyuudhigu woye, ngame otandi ku hupitha, ngoye e to simaneke ndje. Nkene wu na okuza mo moongunga. Omayeletumbulo nopulo 22 okatya nokatiheyali. Omuyamba ota pangele ohepele, nomunangunga ota ningi omupika gwomulilwangunga. Ngele ano owu li moongunga, oonkatu tadhi landula otadhi ku kwathele nkene wu na okuza mo. Onkatu yotango, Hulitha po okwiindila oshimaliwa, oshoka ngele iho indile nena ongoye ito kala moongunga. Onkatu ontiyali, Dhika ehangano naKalunga kokutya shi e ku yambeka niiyemo nangoye futa oongunga dhoka wa indile mbala ngaashi tashi vulika. Ano uuna Omuwa e ku yambeke niiyemo nena oongunga dhoye nadhi ninge ooshona. Onkatu ontitatu, Ninga ano omusholondondo gwoongunga dhoye okuza kwaadhoka dhiimaliwa oyindji sigo okwaadhoka dhiimaliwa iishona, e to tameke okudhi futa adhihe nasigo dha pu. Ano otwi ilonga mo shike moshilongwa shetiyali? Shotango, atu vulu okuza mo moongunga uuna twa hulitha po okwiindila. Noshitiyali, ninga ano etokolo okufuta aluhe oongunga dhoye uuna Kalunga e ku yambeke niiyemo. Etitatu, okupula oongunga nomahangano nenge omikalo dhokuninga aantu aayamba mbala. Momayeletumbulo 17 okavelise okatimulongo nokatihetatu, Kalunga okwe tu kumagidha opo twaa kale aali yoongunga, sho a ti, Ke na oondunge ngoka ti itula ombambyona yoongunga dhamukwawo noku shi koleka neminiko. Oshi li wo ethingo ngele ngoka e na eendjo eshona ta yi a ka lye oongunga kehangano hali gandja oongunga hoka ye inaa adha pondondo yokupewa oongunga kulyo. Ngoka ha longo mombelewa yokugandja oongunga oha lombwele ngoka inaa adha okupewa oongunga kehangano kutya na konge kuume ke ngoka ta vulu okupewa opo e mu kalele po mokukwashilipaleka pehala lye. Opo ihe ombaanga ohayi mu pe nduno oongunga ye kuume ke ta kala e na oshinakugwanithwa shika. Thimbo limwe oshilyo gumwe gwomoshilyo shomongeleka oteya kungoye te ku pula ongoye wu ka kale omukalelipo nomukwashilipaleki gwoongunga dhe. Omuntu a tya ngeyi mu yamukula to ti, Ombiimbeli otayi inayi shi pitika nando. Nashi uvike ko kutya Ombiimbeli otayi ti kutya natu kwathele mboka ye na ompumbwe, ihe inatu kala ose aakalelipo yoongunga dhawo. Omishangwa otadhi ulike kutya oopelesenda 75 dhaamboka haya kalele po aalingunga oyo haya ka iyadha taya futu oongunga ndhoka. Omukalo gokuninga omuntu omuyamba mbala. Natu lesheni mOmayeletumbulo 28 kaverse okatimilongombali ndhoka tadhi ti, Omuntu omwiinekelwa ota yambekwa unene, ihe ngoka a pya ompiya okuninga omuyamba ita kala ina geelwa. Oondjila dhokutya oto ningwa omuyamba mbala odho omukalo gumwe gokupukitha nenge okuningilila mo aantu mokukwata iimaliwa yawo pamulandu. Olundji ambala ashike omikalo dhika hadhi piyaganeke omulandu gokukwata nawa oshimaliwa kumboka haye dhi landula. Uuna oshinima tashi monika oshiwanawa unene okwiitaalwa, oshoshili ikelela kutya ino shi itaala. Shimwe ishewe sha gwedhwa po poshinima shika, ooshika kutya poompito odhindji aantu ohaya ka lya oongunga dhiimaliwa opo ya ka kuthe ombinga momahangano ngoka. Oonkalamwenyo odhindji momazimo odha yonwa komahangano ngaka gokuninga omuntu omuyamba mbala, ngoka haga ningile owala nawa mboka ye ga tota nenge mboka yopetameko miigandjwa yaakwawo mboka ya kengelela. Uuna pu na ngoka te ku ta hala oku ku tula mehangano lya tya ngeyi, tondoka po. Ino enda, tondokelelela po ngaashi tashi vulika. Ano otwi ilongo mo shike motundi ndjika? Shotango, natu kale kokule nokukala aakalelipo yoonakuhehela oongunga. Oshitiyali, natu kale kokule nomahangano gokuninga aantu aayamba mbala. Oshileshwa shetine, Oshipalanyolo, Oshitopolwa shoongamba neendondo dhokuhehela oongunga. Ano natu lesheni muDeuteronomi ontopolwa ontimulongo nontintano okavelise kotango sigo okatihamano. Otadhi ti ngeyi, Momumvo omutiheyali owu na okudhima po oongunga dhaamboka ye ku hehelele iimaliwa. Oto shi ningi ngeyi, Shaa ngoka a hehelelwe oongunga kumukwawo, ne yi dhime po. Ina kambadhala i ilikolele sha, Omuwa mwene ota dhimi po oongunga. Oto pula ongunga komuyeni, ihe ino pula komukweni. Omuwa Kalunga koye ote ku yambeke mevi ndyoka te li ku pe, moshigwana shoye itamu ka kala ohepele. Ngele oto vulika kOmuwa Kalunga koye e to gwanitha shili ayihe mbyoka tandi ku lombwele nena, Omuwa ote ke ku yambeka, ngaashi a uvaneka. Oto ka pa iigwana oyindji oongunga, ihe ngoye ito pumbwa okuhehela sha kuyo. Oto ka pangela iigwana oyindji, ihe kape na oshigwana tashi ke ku pangela. Ano moohapu ndhika aantu oyendji inaa hala okudhimina po nando aantu mboka inaaya vula okushunitha oongunga dhawo. Sho osho nee Kalunga a tula po oongamba pethimbo omuntu e na okukala noongunga. Ano ethimbo lya uthwa omuntu a kale noongunga dhaantu ngele ele inali pita po poomvula heyali. Kalunga oku uvite kutya aantu thimbo limwe ohaya hehele oongunga dhiimaliwa oyindji shaashi taya pewa koombanga. Ano Kalunga okwa li a hala a kwathele aantu ye opo ina opo kaaya hehele we oongunga odhindji unene. Monena aantu oyendji ohaya pewa oongunga dha adha poomvula 20, thimbo limwe 30 opo ya vule okulanda omagumbo gawo. Ishewe aakuluntu oyendji naailongi yokiiputudhilo yopombanda ohayi ipula kutya naya hehele oongunga opo ya vule okufuta osikola. Oto vulu oku indila iimaliwa wu fute osikola, ashike kala wu shi shi kutya oto yi futu pwa gwedhwa iihehela. Ano kambadhala wu hehele iimaliwa yosikola mbyoka to yi vulu oku yi longela po noku yi gongela opo wu yi fute mbala. Monkalamwenyo nena aantu ngele inaya hehela oondjo oyu uvite kutya onkalamwenyo inayi ukilila. Pethimbo limwe oto pumbwa okuhehela oongunga dhiimaliwa Ashike yelelwa kutya owa longitha omukalo omwaanawa. Indila ashike shoka wa pumbwa, shunitha oongunga ndhoka mbala ngaashi tashi vulika. Kambadhala wu kale inoo hehela oongunga ngele otashi vulika. Shika twi ilongo mo moshileshwa shetine. Oshitsa shotango ooshino kutya Kalunga okwa tula po ongamba yethimbo omuntu e na okukala noongunga. Oshitiyali, ngele oto pumbwa okulya oondjo, pula oshishona shoka wa pumbwa ngoye to shi shunitha mbala ngaashi tashi vulika opo wu yande iihohela.